Selamat pagi, Besti. Aku baru bangun. Aku mau makan dulu deh. Ini makanannya udah ready. Wow. Oyan, kamu jangan makan duluan. Ini kan jatah makanan aku. Kalian makannya nanti aja ya. Soalnya aku lagi lapar banget nih. Duduk kayak gini lebih pas nih kayaknya buat makannya, guys. Gabut nih, guys. Aku ajak main senior dulu kayaknya ya. Senior aku ini kucing yang jahil. Aku agak malas juga main sama mereka.